Saluton al ĉiuj kaj bonvenon en tiu ĉi dua parto de la konferenco de la Akademio. Do, en tiu ĉi tago vi aŭdos ĝin pliajn akademianojn kaj komencos mi mem per iu parolado pri ĉu modernigi la akademion. Fakte la demando estas ke kiam estis kreita la Akademio de Esperanto, Esperanto estis ankoraŭ nur lingvoprojekto kaj ankoraŭ ne vera lingvo. Kaj la demandoj kiujn havis la tiamaj esperantistoj estis ĉu Esperanto estas la lingvo, la bona lingvo kiun ni devas proponi por la tutmonda komunikado, aŭ ĉu ni devas elekti alian lingvon aŭ ŝanĝi la lingvon. Kaj do pro tio la Akademio devis almenaŭ ni diru, ni devis helpi la Esperanton montri sin kiel la taŭga lingvo por la monda komunikado kaj ĝi kaj montri ke oni ne povas ŝanĝi iel arbitre la lingvon, oni devas konservi ĝin kiel ĝi estis kreita, se oni volas ke ĝi disvolviĝu kaj ke ĝi plenumu sian rolon de internacia lingvo. Nun Esperanto ne plu estas lingvoprojekto. Do la rolo de la Akademio ne estas tute la sama kiel en la komenco de sia ekzisto. Pro la fakto ke la Akademio ne plu bezonas ekzemple defendi Esperanton kontraŭ konkurenca sistemo de lingvo internacia. Pro la fakto ke la aliaj sistemoj de lingvo internacia kiu multobliĝis dum la postaj jaroj ne estas konkurencaj, estas tute evidente ke nur Esperanto iĝis vivanta lingvo. Kaj do tamen la demando ĉu ni bezonas ankoraŭ akademion en tiu ĉi nova cirkonstanco devas esti traktita alimaniere. Ni ja bezonas akademion, sed eble ne ekzakte por la sama celo kiel en la komenco de Esperanto. Do ekzistas multaj lingvaj demandoj kiujn devas trakti iu saĝa institucio, instanco, kaj do tiu ĉi demandoj povas esti submetataj al la Akademio, sed tiu demandoj estas proksimume la samaj kiuj ekzistas ankaŭ en la aliaj naciaj lingvoj kaj en la aliaj vivantaj lingvoj, ĉar ĉiuj lingvoj pli malpli evoluas laŭ similaj manieroj kaj frontas similajn problemojn.
do ili devas trovi siajn solvojn. La akademio devas do respondi al demandoj kiam ili venas en la sama rapideco kiun bezonas ankaŭ la aliaj lingvoj, kaj do antaŭ 2 jaroj venis tiu demando pri la nova viruso, koronviruso, kies nomon ni devis akcepti dum tre mallonga tempo, kaj la diversaj gazet-eldonistoj kaj tiel plu ne havis tempon atendi iun formalan decidon de la akademio por elekti la ĝustan vorton, kaj do ni devis elekti ĝin laŭ la maniero kiun havis ankaŭ aliaj lingvoj, sed eble ne per la samaj argumentoj. Unu el la ĉefaj demandoj kiun devas respondi la akademio estas la tre vasta terminologia demando, ĉar aperas amaso da novaj terminoj kaj estas tuta profesio trovi la ĝustajn tradukojn al Esperanto de tiuj novaj terminoj. Sed tio estas tuta profesio ankaŭ por la aliaj lingvoj, ĉar la terminologia laboro estas grava laboro en ĉiu lingvo, kaj en ĉiu lingvo ĝi estas profesio. Kaj nun niaj Esperanto terminologoj ne estas vere profesiaj terminologoj, tamen ni disponas teknikojn kiuj estas pli malpli la samaj kiuj estas pli malpli la samaj, kiuj havas ankaŭ la aliaj terminologiaj komisionoj en la diversaj lingvoj. La grava avantaĝo de la Akademio de Esperanto estas ke ĝi reprezentas multajn naciojn kaj multajn lingvojn, kaj pro tio ĝi povas kompari la diversajn manierojn kiel la diversaj lingvoj solvas siajn terminologiajn aŭ siajn lingvajn problemojn, kaj en tiu ĉi komparado ni povas decidi kiu estas la plej taŭga por Esperanto. Do ne nur la lingvo ŝanĝiĝis depost la kreado de la akademio, sed ankaŭ la mondo multe ŝanĝiĝis. Estas ke nun la komunikado tute ne plu estas la sama kiel antaŭe. Antaŭe ni devis vojaĝi por kunsidi, kaj kiam okazis la kreado de la akademio, eĉ la telefono ne ekzistis, kaj nun ni tre facile povas komuniki kun la tuta mondo, eĉ per tiuj retaj kunsidoj, kiu ĉiu vidas ĉiun alian. Kaj ankaŭ el tiu ĉi nova komunikado ni devas alkutimiĝi kaj eventuale ŝanĝi niajn antaŭajn kutimojn. Do dum la lastaj jaroj la publiko ne multe aŭdis de la akademio. Do fakte ne aperis novaj decidoj kaj ne aperis novaj
oficiala y eldono y la universala vortaro, do kaj estas kelkaj tiaj laboroj kiuj atendas kaj oni havas la impreson ke la akademio dormas. Kaj tio estas Ĉu mi rajtas interrompi? Mi Yes. ricevis retmesaĝon de Edmundo. Li demandas ĉu iu povas enlasi lin en la konferencon. Pardonu. Oh, pardonu. Yes. Yes, fakte mi neglektis rigardi ke estis pluraj atendantoj. Do mi pardonpetas al ĉiuj novaj alvenintoj, ke mi tute neglektis enirigi ilin, ĉar fakte mi ne rigardis la atendosalonon kaj estis relative multaj homoj kiuj atendis en la atendosalono. Do mi esperas ke nun la afero estos bona kaj ke mi ne forgesos envenigi la novajn. Do, pardonu pro tiu ĉi forgeso. Yes. Mi diris ke dum la lastaj jaroj ni havas la impreson ke la akademio iel dormis aŭ ke ĝia laboro ne estas videbla de la ekstera publiko. Kaj tamen tio ne signifas ke la akademio ne laboris. La akademio multe diskutis pri tre interesaj temoj. La diskutoj estis viglaj kaj estis abundaj kaj uzis tre valorajn argumentojn, sed do ĝenerale ne estis tuta interkoncepto inter la akademianoj, sed ĉiuj vidpunktoj estis interesaj. Tamen tiu ĉi diskutoj estis tute nevideblaj de la publiko. Kaj do ni devas provi novan manieron komuniki kun la publiko. Komuniki per kongresaj kunsidoj, tio estas la klasika maniero per kiu la akademio komunikas, ĉar en ĉiu universala kongreso okazas iu kutima publika kunveno de la akademio en kiu la akademianoj respondas al diversaj demandoj de la publiko. Kaj do tio estas valora maniero, sed tio ne estas sufiĉa maniero, ĉar temas pri kelkaj malgrandaj demandoj, ni diru, kaj tiuj demandoj relative ofte estas la samaj de unu kongreso al la alia. Kaj en la lastaj retaj virtualaj kongresoj ni enkondukis tiujn babilejojn kun la akademio, dum kiu dum pluraj horoj la akademianoj respondas kaj diskutas tute libere danke al la tekniko, danke al Zoom, kun la publiko, kaj do tio estas alia nova maniero por havi pli da kontakto kun la publiko, malpli formala, ĉar fakte tio kion oni diras en la babilejo estas do ne opinioj de la tuta akademio laŭ formala voĉdonita maniero,
sed tio estas opinioj de akademianoj kaj pri multaj demandoj tamen akademianoj havas relative kongruajn sintenojn kaj similajn respondojn. Alia maniero estas la retejo de la akademio estas grava kaj nun ĝi estas konfidita al iu teamo, iu komisiono pri komunikado, kaj tiu komisiono pri komunikado de la akademio prizorgas la retejon kaj ni provas ankaŭ evoluigi ĝin, ĉar tio estas grava laboro, grava tasko por la akademio evoluigi sian retejon kaj aperigi tie ĉion, kio povas interesi la publikon. Kaj ankaŭ nun finfine ni provos iun manieron por plibonigi la diskuton interne de la retlist de la akademio, ĉar fakte la diskutoj ĝis nun okazas ĉefe per retlistoj, sed tiu ĉi retlistoj havas malavantaĝon, ĉar ekzemple se ni devos pridiskuti liston de 200 novaj vortoj, kiujn oni aldonu al la universala vortaro, ĉar fakte estas pluraj centoj da vortoj kiuj estas sufiĉe tutmonde uzataj, kutime uzataj por esti aldonitaj al la universala vortaro, kaj por pridiskuti tiujn centojn da vortoj per retlistoj estas relative malfacile, ĉar ni devus havi ĉu centojn da fadenojn, kiu estus ĉu unu post la alia, sed tio daŭrus multe tro longa, ĉu samtempe, sed tiam la aferoj enmiksiĝus. Kaj do estas malfacile organizi tian diskuton per retmesaĝoj, kaj nun ni estas pripensantaj kaj organizantaj iun forumon, kiu jam estas preskaŭ preta teknike kaj kiun ni estas provanta, do ni esperas ke ĝi baldaŭ povos esti uzata de la akademianoj, do danke al nia komisiono pri komunikado kaj ĉefe nia retejestro Rafa, kiu estas Rafael, mi forgesis la tutan nomon, pardonu. Do mi volas danki al Nogueras, no? Nogueras, mi pensas. Nogueras, yes. Do Rafael Nogueras, mi volas danki al li kaj danki al SOFO, kiu akceptis gastigi nian retejon en sia servilo. Do nun mi devas ĉesi, ĉar fakte mi atingis la tempolimon, kaj mi dankas pro via atento